Atatudou, irieman o vont da ginnig deoc'h ur rekipe a blij din farda gant vaniez. Don dei! Ret e vo deoc'h kaout, 5 gram a pevar-ugent amand blotaet, 5 gram a pevar-ugent sukr, ur sac'hadig sukr vanillet, un nu, 50 gram a tregont bleud, 20 gram poultr kakao, un loyad vihan o len, un loyad vihan gwell kimiek, 230 gram malzennoù chokolat, ha 55 gram warn-ugent krankelvez. En ur volenn, ouzhpennit an amand meret gant ur spanel, ar sukr vanillet hag an nu. Meskit pep tra. Goudeze ouzhpennit ar bleud, ar poultr kakao, an holen, ar gwell kimiek, ar malzennoù chokolat hag ar krankelvez. Meskit gant o taouarn betek kaout un toaz. Evit echui, kemerit un tamm toaz a grit boulouigou gant o taouarn. Ha pladit ar voulou gant palg an dorn. Lakit er forn da kanderez a pevar-ugent e pat 50 minuten. Gortozit e vefe un tammigien a-raok dibine. Kalon vat da!